Hello bab song bai tong bai wan sukun norok jotono kahano tong bai nai nai ke 2-3 din norok bai kurmalia kicha problem ni bagai ge bab song tini sanani thangmani hingkai chini borong ganang sar chini tipra sarni hamkrai montri sar bikash deborma bo belaino chiri khokjak tabuktam hinoi BJP ADC hapang go phainani te bisi jora korikha te kichasi tongse hinoi Mike Rombo chiri khok tong mani norok nukhana norok video naikhana abo norok naikhana ingkai chini borong ganang sar bikash deborma bo samabai to TT ADC je BJP ni ungoi thangya haya dana ingkai borok to neta borok sanai no phiaba phari chini main nayok main hero hingkai chin public si chin public abon tu tam bijar khai sung tini haino hai chung comment pore nai sumit deborma poila comment bosaka nung deborma ya kokhan nung ti prasaya himane ko Alex deborma saka BJP Tripura o unit kebo norok no vote uruya Sanjib deborma saka BIKASH saha BIKASH MONTRI sahas tongkai minister yakaroi pungrukdi abo Rajiv Uttom deborma saka juta nai khitar maya de oro tongnai rok bahai ke khunai tong manbai bahai ke khunai tong manbai kha aro tongnai rok bahai ke khunai tong manbai kha aro tongnai rok abo ongkha chini taku Uttom deborma bosaka ZXR bosaka nungda tiprasa haike kok saitong nini oro tini oro thuidi nung nungda tiprasa haike kok saitong tini oro thuidi nung tini horo thuidi nung si aro saka Rahul deborma saka Sorkarni rangchawoi kok gerak nanggelak thuina kasukanong abungka Rahul deborma Sumon deborma saka BJP o to but runani tai kuno dorga kurui ADC o chini bubakra only ADC o chini bubakra only BJP o vote dinani kuno dorkar kore neso Pilot deborma saka thut Asuk no power tongke ADC direct fund toboi phunukde karon amrokha kok saya jin BIKASH sar chung je norok nugoi mankana amra bangali rok kaisa force bahini bor karimani nadi sana thangkai ADC ni je police himani abo assembly o pass khajak 2006 no chung saimano chung news ni bising rok nokha phiaba tini ADC police tamu khaimi angkai o ADC police no je beton dinani o fan o rang oboro hoyani bagai tini ADC police naharoi maya jodi nahar kan ge ra beton maya purka chiri laisamnai yang le rang phas phai angkai khali esi sulnai ADC government no abon bagai tini ADC police khaimia tini amra bangali ro khabutui jat bo constitution bo country ni borok India ni সংবিধান no madamani India ni constitution no madamani borok madamani jodi mani kenge tini alada babe group khawai tamni bagoi tini fuji hai lathana laijak dress kan laijak wa tupi hong laijak abono tuye ang next time bo video sanai aro saka jit deborma saka ADC no hamjakai BJP party yakar phunukdi norok jotono nijeni bohok simi pungkhai no ungu pungkhai nongdi ADC ni beparo ekta kokphano saya
अब कोन कोक दांखा चिन बिकासार सामाने पयलाव सामाने ADC एरिया वो BJP गवर्नमेंट तु बखाइसी 125 amendment bill पास होनाय अब कोन कोक दा खरकसा त्रिपुरा सांगो माय कोक साइ दं मानो खदा खना तो निजनि त्रिपुरा सानि बागै हामक्राय खायनानसि त्रिपुरा साबैसे चुक्ति अमहाय खाय फनक देनर न माहारिनाय आबो मुदा मोजांबा मोजां या आबो एकदम मोजां या हायसे इके अजय देबन मसाका yang त्रिपुरा सारके सातक पितो खायजाक तंगो yang बिकास खाय तंथक जाकमानि कुल मानजाक या सरकार चावै रां साका थुनानि इमां नुकजाक रां साका थुनानि इमां नुकजाक आबो चिनि ताखौ अजित बसाका आबो साका मानिक साहानि खितुं ADC वो only बुबाग्रा कर्ता बसाका मनोज कुमार देबर्मा बसाका BJP नो ADC वो सरकार तुबुया चिनि त्रिपुरा सारक जत बुजिजाक ताबो राइट को चिनि त्रिपुरा सारक जत बुजिजाक बबो काहाम बबो हामिया बचिरि खक तंगा बाय मानगलाक बले चिरि खक तंथुं ककुरै चिरि खकाना मानाना एमन कक दा तंबा त्रिपुरा सारक ताबो आगिनि त्रिपुरा साकरै हायसे आरो साका रुस BJP बुथ चुर गद्दी छोर BJP बुथ चुर गद्दी छोर राहुल गांधी जिंदाबाद हिनो स्वीकार अब शायद कांग्रेस नि बरफ भद्र जमाती अब साका मंत्री बिकाश देबर्मा त्रिपुरा सानो प्रोटेक्शन खायमा तिति ADC त्रिपुरा सानो तिति ADC नो प्रोटेक्शन खाय दं हायसे त्रिपुरा सारकनो जात नायकल तंनाय only तिति ADC नो नायकल दं बाहायके नायकल बन रवान संनायदि आं साकला अब साका राजेश देबर्मा बसाका ADC वो BJP तामनि आसुक सरकार हापना मुसुं त्रिपुरा सारकनो अमरिना बागै दे सरकार हापना मुसुं जनजाति हुनय बुनि दफानि कक खनामां त्रिपुरा सारक कमर सुका तारा बांगाली ड्रेस ते लाथातुई दंगो तामु कक थाइसा सारागिया निनि मकल थापला सरजाकदा त्रिपुरा सा हामकराय मंत्री उंगय तामु कक थाइसा सायानु ADC सरकार हापनानि बिसि दखल खायनानि आतुइ सिमी वानसुकदि जात चायारो आं थाइजिं सायपायखा बर कक थाइसा पान साया खरकसा त्रिपुरा सा मंत्री उंगय दिनै ब सिमिया गोबां मानसिनि त्रिपुरा सा नेतार दिनै ओ आमरा बांगाली रक जे आबनो जे तुइ तंमानि ड्रेस गानलायो जे बरनि बाहायनि सेना बाहायनि खुलुक तंमानि आबनो तुइ तो कक साना दरकार फिया कक साया सिनि बरं गोनां सारसुं कक साया क्या कक साया खालि पावार आसुकनानि दखल खायनानि निजिनि त्रिपुरा सानो कमरिनानि चेष्टा आबो हायमां बरंनि आबो हायमां बरंनि बासन खानाय नायदि खालि बनो सेगनानि बिनारो हाबनानि आरो दखल खायनानि सेम अमाहाय ककमा त्रिपुरा सानि जे सल्युशन बाहायके तुबुइमान बाहायग्लाय जों त्रिपुरा सा थानजां ओइमान आं खरकसा त्रिपुरा सा हामग्राय आरो तामनि दरकार जे चैलेंज खाय दंनानि ADC वो BJP सरकार तुबि फेकेसि नरनो 125 amendment bill pass खारिनानि आबो थकाय जुमला बबा गारान्थानि मानजाखा रुपेन्जय रियां बसाका मंत्री मसाई नुंगबो खरकसा त्रिपुरा सा हिमत तंखे आमरा बांगालिनि बेपार कक सादे बरक साइमिया ओ आमरा बांगालिनि बेपारो जदि कक सागांके बरकनि वाट नांथानाय बरक साइमिया बरक चिन त्रिपुरा सा बायसिमि चैलेंज खाना मानो रुपेन्जय रियां बुजिदि अबनो चुं खासिताय हायसि लिटन देबर्मा बो क्वेक्शन खायगा चिनि त्रिपुरा सा हामक्राय मंत्री सारनो नुं स्टेटनि मंत्री उंगसि मुंसा खालायमाया हिंके ADC ओ भायै
Tamo Klai nai abote wat ham yang porlia nu state ni montri ungwe se mungsa khlai mai hingke ADC o phaioi ar kha wat chitra ang porlia Tamo Klai nai no Tamo Klai man nai ujjol riang bosaka uneducated leader nitai jomatia bosaka titi ADC no hamjak khe tipra sarok no tipra rifle tai police establish khaigradi tai 125 amendment direct funding khaigradi hinkhe norok no tipra sarok lam soknai support khainai 100%. Don't worry, phaya titi ADC ni police 125 direct fund, land right, political right, permanent solution, no tubui, phaike no tipra sarok bebak no support khainai tai lam soknai. Vote ni bagoi kaprana nangya. Vote ni bagoi kaprana nangya tipra sarok ni o demand je chini nitai jomatia bo samani. Abo jodi nung success khlai mangkai norok success khlai mangkai norok ni vote tui haike hana norok ni uklogo norok kok thaisa sana nangla khaichi kuai chawe mai chawe che Asuk tongdi thu tongdi kok thaisa sana nangla norok election phake no jiti khai election phake no jiti ga te sana nangya khaichi aram khai Burma bosaka BIKASH ni tai chai kam kuroi Asuk sirang lubi ya hunke BJP yakar phunukdi Asuk si dofano hamjake Thajing saipeka dofani mungoi o chair khatungna rokobro SB Deborma bosaka state bo BJP sarkar chai manphano ADC bo BJP sarkar chawi manglak manai hunoi ta wansukdi Montri BIKASH sia wansani dalal ta undi obang saya SB Deborma sungte purnai amon bosaka BJP chalak sawoi tipra sarok ni bot nanani kok nanani chesta khayo chalak kok sawoi thokai kok sawoi o kok no saw Montri BIKASH ni buma khangno naina musungya damsora go line ADC jaga sekjagoi tongma borok tangoi kuno saimaya lachiarok rang lubirok Omorjit Deborma o bororok norok je nungchiri khogoi tongo ADC o te KISA sitongsu phaina nena o bororok no budari no kuno dinaya imang tanuk de haisi imang tanuk di laddo simiri dohonai rono haisi ADC ni tiprasang thak saka o tiprasarok joto educated uneducated ya joto siu sabo tam khlai tong bo borok bahai kaham kai siu naithok Deborma saka nonono sukang suprakna nango jora phai tongo tiprasarok ni bo biang kharoi yoknani nung sala uklogo wansa basa bai suijak uklogo wansa basa bai suijak si boroni kok samani banner nukhana norok wansa bengali script bai suijak biang yoknai o jorawo tiprasani je jorawo tabuk je odin obab ungoi tongmani je jorawo tiprasani kopal khulogoi phayo o jora norok hai tiprasa borok khanai ne boso jit Deborma saka tiprasano hamjakai tipralen tubui phurukdi kok baisimi sake unglak kok baisimi obono netani sobse kamingkai kok sanani nimthani thokai nanani vote obo abono chung mawan sungai babsu chung strong mang na haisi chung thokai jagli ate chung kokno sakang chung test khai nene haisi chung restaurant rogo chapro test khai mane hai bobo busu thok bobo busu kubui chung jeta kubuna chung rong na haisi Forest Deborma saka wanjui rokno ADC o jaga bakna bagoida ADC power nangoi tong
10 no 10 to khorang tesesi tongo ADC ma sobai nai o amara bangali rono sawai tong ADC je area tong mane obono sobai nani inge BJP government bo ADC phaiken he tong nai borne teb sujok je musung tu khlai tong sina haisi tabuk ang sana musung norong no jodi norok chini ADC no borno ya phana musung khai nor borno bud di borok bai thangdi chungbo komonan bago ready haisi chung o Tripura ni simi chung komonan ready tabuk norong ni sago chini sago si angte bisi porelia somir debor ma bosaka pelai kolok sugyabo BJP center wo government khaijak Tripura wo bo government khaijak Tripura sarok ni tamo talika kaham khaigaba kaisa proof de tong kaisa proof da phunuk mano chung minister babu agiwo bubagrano kutukoi montri phano manjakha amobo wansa jatokni kok bai ma choliwu wansa je sawo amono ma khlayo ma sawo sakni Tripura sarokni kokno ma saya Tripura sarokni mungsa development ni samung tangya samung khaya mungsa kok se saya omodate teisa sawai tong Tripura sarokni talika kaham khaiga hunoi are kisa lasina rungbai sidi te busuk tatal kok sasinai norok te busuk thokai sanai te busuk thokai baji chalak sawai nai Tripura sarok bai thungsinai te busuk Tripura sarokni sakao asugoi politics thungsinai tabuk ADC wo BJP government khaka hunke BJP government phaika hunke si direct fund phu 125 amendment bill pass ungnai phu te omo tamo rokbo asukhe tatal thokai wansani kok baita tabuk thokai kok borok movie ongkhona nai tongo omo je tatal thokai chalak borokno nugoi no o movie sunamjak khuna amo haima tongo nono home minister Amit Shah da sawai rohor thangdi Tripura sarokno chirikhogoi sawai di ADC wo BJP government phaike direct fund 125 amendment bill pass khainai BJP government phayake direct fund 125 amendment bill pass khaya honoi ibake prime minister Narendra Modi da sawai rohor minister babu nung bubakrano hamya sawai kutukoi montri phano mankha nini belai si kopal kaham haise ungyake buni puri torkari dugano plate suna phano si chugya ple belai nangmani kok saka haise somir deporma belai nangmani kok saka borok ei sob rogo bor khatungya bor khatung mani seat chanani abosi khatung angte 2-3 ta pore nai belai kolok thana video haise Amrit deporma saka rajniti chini borok bujiya buni bosong rok chungno walai rina lama khai tongo o rajniti baino chini Tripura sa tola kulayo bujiu tongbaidi chini Tripura sarok bujioi tongbaidi chini Tripura sarok bujioi tongbaidi jotono kok saw bujioi tongani tini aro koto comment khainai jakara borok ngoi mano ang hai borok ngoi mano class 9 no pori tongnai charai ngoi mano class 12 pori tongnai bukhok ngoi mano college pori tongnai takhok ngoi mano nadi jotoni thing bahai chini Tripura sarok ne wansumung bahai chung yok namu chungjak chung kangjak chung satokjak chung kostoni yok namu chungkha jotono wansugo jotono phiaba borok ni interest kai politics borok ni interest kai rajniti borok ni interest kai Tripura sa tutui Tripura sa no thokai nani borok ni interest kai Tripura sa no thokai Tripura sa ne vote nai man khai sito asuk ma khai abose borok ni interest gari kawe guri nani security tui guri nani abose borok ni interest borok ni naharmung abose Tripura sa no phiok nani Tripura sa ni jungjal no bahiklai katiriman o jungjal no bahike noroiman apo borok ni chaitum munya oboni bagono chungma bujenai babso chungma bujenai o jora chini chini yago tabuk
chini bagoi kok sanai chini bagoi khabrumnai chini bagoi thuya chayakhai tongnai chini bagoi o jora tongo sabo chung jotono saimano chung kopal kaham chini bubag ran chung banka tiprasano soila mautlangan chai togoi tongo try khai tongo tini panchayat election abono tuye case khaibo tini tubui phaika supreme court ni order tini ungoi mano buskango panchayat election tini sei panchayat election no naharoi borok tini prochar khanani bago jetemte kok sanai no kubangma kok sanai pheba chung o kok agi chung khanaka o dialogue chung agi no khanaka chung o dialogue baite thokai jagle ya bayap chung strong mang na heje chung ma buji nai chung wa ma wan chung nai chung chini tiprasani bago nung ang no chung pal khama bo sanai chung jeta thokai no chung okulgo ma rohnai jeta thokai no chung o tiprasa do phani simi chung side ma khaine heje o thokai no chung logiri yawoi chung kuboino logi mari chane bayap song heje chini titi ADC romdi 10 ni yago phaikai BJP rok ni yago phaikai o titi ADC ni halat tabuk je nugoi tongmani tabuk je ngoi tongmani aboni slide 3 guna tebo hamyang nai tebo sitrang nai tebo oroi poroi nai borok bujak nai tokjak nai kubang mang nai heji kubang mang nai abo guarantee chung nukha tabuk sujora BJP chini ADC o baksa jaga panchayat chalogoi tong kono panchayat election chara panchayat body chara tini busu borok ni hamkrai khaiga borok ni bisingo se borok dol kising dol walayo regane rang chalayo kutuklai omai ngoi tong chung nugoi tong oboni bagai no chung mawan sungnai hai je bab song tini chung kubangma borokno montri sanamka chung kubangma borokno koilani chung hira sanamka kubangma sanamka chung pia chung te busu sanam roh chenai sanam roh mane yagulo chung hai no hai chung omai ma tong nge chung te busu tong chenai amono jora chini thansangnani chung khasinani chini tiprasarok jut ungoi kobuino logirinani sottome joyate rango suijak tong kobuisi chuno phiok nai haisi chung kobuino ma nai toknai politics obo kaisa game bujidi politics omo kaisa nijini hamnani bujidi bo joto pare kok bano goi kok kare ui sawai mano asuno bo kusugo kanai chungkha asuno buka nai chung asuno uluka pathang nai haisi nge ang saimano o comment khainai rok tebo comment kubang ma tong je comment khainai rok obo nini faltu wansung tui tongnai borok rok ya o comment khainai rok tini tiprasano tui mukturi thangya wansuk nai tiprasano hamjak nai tiprasa dofa je o debribe ni simi yokna musung nai rok mangabo haisi o borok rok ki BJP no vote dino titi ADC bo kono dino ya ungoi maya abo ungoi simaya gyabona belai hambai bab sonor no Asuk comment khaimani bagoi nor khabai comment khayo ang poito khayo ngai angte biskok sana thanglia chung umai kano chung thanglainai baksakai logirinai baksakai samung tanglainai haise baksakai chini tiprasano phioknani bagai chung chobak khlainai haise hambai bab song paithak jora an video kurungoi tongmani bagai malainai norok bai next video hingke amra bangali bahini je okhormani ob video no tuyei next video norok bai malainai hambai bab song paithak jora kurungoi tongmani